Artinya mama uling Jawa. Ya. Uling ija mama? Uling Jawa Timur. Malang. Aing seger kok. Sing gitu maksudnya kan mama uling Jawa. Uling Malang. Aing seger cuma. Busan ngomong kucit ngamah. Mama apa? Mama apa ngomong kucit ngamah? Ih, mama aku tuh biasanya sambil ngemah-ngemah kucit sambil latihan senam lansia. Wih, liu ci nyemak keginan. Sing, artinya kan mama uling Jawa. Artinya Malang. Aing seger kok. Sing Malang biasa kita nasib nih. Bé mani sibuk. Sing ngudiang. Melalinya. Kica. Nih ke Ciko Maria. Ngudiang. Kremasi ya. Iya, masa aku mau dikremasi, nggak suka akunya. Eh, luung itu ada tanaman. Ada tanaman, ada wahana. Wahana apa? Menek tuun tuh. Serem banget. Aja. Biji. Tapi mani ada acara. Hah? Eh, sing ada libur, bé mani. Libur. Mani ajak melalinya. Iya. Panggung tiba. Oh, luung dong, Mas. Luung. Oh, ada. Ih, pandangan view pantai. Ada ayun-ayunan. Iya, ada. Nah, udah ada. Perosotan ada masih. Perosotan ada. Heeh. Nah, udah ada. Iya, macelep kan itu. Oh, macelep. Ah, bé mani tinggal nama gitu, Mas. Ya, sing nama panggung tiba. Luas pojok teko luntung tiba lo rekreasi. Dah. Sebenarnya aku deg-deg. Sing seka-seka nek mama, pang nama, mama uling ija, uling Malang. Sing. Artinya tongos daerah wilayah tuh Malang. Jawa Timur namanya. Coba Malang gitu. Aing? Hah? Uling Jember. Jember apa? Jembrana. Ija dong, dok. Jawa di Jembrana. Ikan Jawa Timur tuh, Rai. Maksudnya? Ih, Pulau Jawa ada di barat. Benar. Pas Jembrana ada di timur kan, benar Jawa Timur. Timur Jawa gitu nah. Jawa. Sabar ya, Rai. Oh.